seated in the presence of God. Aji moi olop share kuribo. Apuni duita majot te ase. Aru utu duita tu ki ase koise koile, Isor na poisa. Jesus pa etu wealth or riches, etu ekta naam di kena ase, mammon. Char bar mention kurina ase, mammon kurina New Testament te, aru char bar te Yishu Masih para hi chula ase. Aru thar para utu char bar mention kura tu derogatory sense te likhi kena ase. Bhal pare nohoi. Aru to ami khan aji God or mammon or Jesus or money, to whom you will serve. Tar para ami khan ki decision ekta mangi ase. Ami best kuribo. Matthew chapter 6 verse 24. Matthew 6:24. No man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Yate ami khan dikhi ase. Isor para ami khan ke tumi duita sewa kuribole toh unwise ase nokoi. Tumi Isor aru poisa duita ke bi eke logote sewa kuribole toh difficult ase, utu bi tar nokoi. Aru Isor para, it is impossible to serve both. Enika bi tar para nokoi. Hoile bi tar para ami khan ke koi ase. He is asking us to make a choice. Duita majot te poisa hobo na, Ishwar tu Ishwar hobo na, poisa tu Ishwar hobole dibo. Asan nohoi. Ami jani aru tumi buji pai. Isor para toh ami khan bhabna kura toh poisa ke bishi bhabna kore de. Kun nohoi koi humai jabi de. Isor ki para toh bishi ami khan poisa ke bhabna kore. Aru nobody can denies that. Hoile poisa bhabna kura toh khalti ase koina Bible te nai. Hoile bi kinika hobo lage, aji ami khan deeper way te gusi jai jabo. To ami khan utu hoise koile toh ami khan poisa para ami khan ke napandibo. Poisa para ami khan ke dukh hobole nidibo. Poisa para ami apni ke poisa para suku pani olabo nidibo. Amen? When we understand that, but it is not easy, that much easy as we think. Kile ami poisa koile toh easily bhabna kore. It's like it's just an object. Ekta ami khan ekta chisi ekta ase tare na, poisa toh enia bhabna kore. But we need to understand what is money, what is currency. Because money or mammon, Jesus used as a mammon, but there is many other nicknames about money. America te hoile toh bill enia cholai, dollar enia cholai, bill, bill bi cholai. $10 bill, $20 bill, bill, bill enia koi. Kunuba para cash, cash enia na. Bucks, bucks. Money has so many nicknames. Etu para ami khan aji olop khushi kena poisa laga toh bhal para buji paise koile toh halka hoi jabo naki? Bhabna bi. Point number 1, if you want to write it down, you can write down the verses and also whatever you like. Number 1 there. Mammon, kuntu Jesus para cholaise, God of wealth, enika God of riches kobo pare. Utu tu ami khan ekta dikhi ase, Luke chapter chapter 16 verse 13 te. Luke 16:13 te. Luke chapter 6 verse 13. No servant can serve two masters, for either he will hate the one and love the other. Sabi, itu tar apuni Isor ke bi morom, poisa ke bi morom kuribo naparibo ba. Kon manu Isor ke morom kore, tar para poisa ke morom nokoribo. Hoile bi kon manu para poisa ke morom kore, tar para Isor ke morom koribo naparibo ba. Ye mushkil hi nahi, namumkin hai. Pagol dibo. Aru apuni duita ke bi eki logote sewa koribo naparibo koise. You have to choose one. Kile tumi ekta ke morom korise koile ekta ke biya kobo koise. Aru ekta ke biya koise koile ekta ke morom koribo. Ghana hoina ekta country ase na, Ghana. Ghana te toh apuni Christian na Hindu na Muslim ase, eneka nohode koi. Ghana khan para toh tumi ki religion ase koile mohan te, "Whom do you serve?" Eneka koi. "Whom do you serve?" Wonderful phrase. Aji moi jodi "Whom do you serve?" koise koile toh, ki jane na. Ami khan mammon ke worship kura khan bishi hoi jabo na ki? Jani anjani hota hai na aisa. Lekin jab bol ke jana jayega na, pata chalega, samajh mein aayega. Aur samajh mein aayega to dorega, jalega nahi, dorega. Samjhe ki nahi? Nahi samjha to samajh jaoge tum log, abhi bachcha ho na. Sorry, poisa hoise koile, it's like a paper. Na, paper ekta nishina ase. It's just a metal. Hoile bi, etu jani bole point number 1 toh, ami khan etu buji pabo lage. Mammon is a personal force. It's a force. Moi sabi asile, ami laga jibon te moi dikhi kena experience hoi kena ahishe. It's force. Poisa para na, misa kobole bi dibo. Kobole mon nai hoile bi kobo dibo. Poisa para. Poisa para na, enika bhoi ahibo dibo, bhoi ahibo dibo. Ami, apuni theologian khan ke jai na hudibole kam nai. Poisa tar kura khan para janibo. Poisa tar kura toh Proverbs 22 verse 7 te koi kena ase de. Poisa tar kurise koile toh, utu malik ke log pabole kiman bhoi ase, apuni poisa tar kurise para janibo. It will bring fear and it dominates. Aji chairperson mojon kotha koi na aha nisina na. Sabi, ami jibon te ami bhabna kuri sai sabo lage etu sob toh. Poisa para ami khan ke kiman object, etu paper ekta nisina hoile bi, etu para ami khan ke drive kuri kena jaibo, ami khan ke jai, loi kena jaibo. Say, turn to your neighbor and tell them, "Money drive. It's a driving force." Sabi jai, poisa thik para thaki jai, fruits, vegetables thik khai kena healthy hoi jai jai toh. Poisa na thaki jabole toh, eman sundor ami malnourished hoi kena na. Ya, thik thak alo hunch hoi jai jai na. Nervous system breakdown hoi jai jai toh na. Muscle toh kom hoi jai jai toh na. Sabi toh. It's a driving force. It drives our life. Hoile bi kiya cholabo lage ami khan bishi basu di jabo. Etu para he ami aji kobole mon jai tu ase. Borrow is not an idea God gives. Eku nai, bank loan ami bi loi, bishi bar loi, tirabo. Hoile bi, ami khan ekta Nagaland te chola toh bhal nai de. Bank te toh sabi na bole, monthly nidi toh, interest toh annual ase, annuality. Ami Nagaland te toh monthly election time ahi ase, etu February mohina toh 25% la kotha bole laga. Poisa jama kurina thakise koile ghor sosta para kini bole laga samay ase toh. Sai. Etu ki para ami khan lui kena jai ase, ami khan bhabna kuri sabo de. Let's turn to the book of Ecclesiastes chapter 5, verse 10. Ecclesiastes chapter 5, verse 10. He who loves silver will not be satisfied with silver, nor he who loves abundance will with increase. This also is vanity. Mane yate kobole mon jai toh, apuni poisa ke morom korise koile toh, apuni hawa ke kita, hawa ke dhori bole koshish kori ase na hobo. Aru fan on korise, hawa olop dhoribo koina, chale apuni kiman dhoribo hawa? It's like trying to catch the wind, according to Solomon. Etu karne he, ami kenika hobole, tu pastor kam koribo, tumi tu iman kam kori aru ki, moi kam nokoribi koa nai to. Kam kori kena poisa aha tu thik ase, hoile bi kam nokori poisa ke kita koa. Aru utu bishi ase na. Etu kori, etu kori, etu kori, etu kori. Tu poisa lobole mon ase na? Lobole mon ase. Utu khan ki koi ase, koi ase, koa to. Utu khan ki? Tumi ase utu. Nagamese para kobo. Hat tere ka. Sorry. Apuni mammon worshipper ase. Sita siti. Ghor te mammon koina pranam nokoribi, mammon ki kuri thakibi apuni. Manu para bi pet buji pai jabo. Etu nohoile kenika hobo? Money is a pervasive force. Apuni moi buji napai ena bhabna nohoi de. Kile apuni poisa ke kitai ase koile toh, it will never be enough. Some decades ago, ekta Rockefeller koina bishi dhon manu, industrialize. Tar once upon a time, the world richest thakise. Tai ke hudise, "Sir, how much do you want?" Aru tumi aru world te richest ase. Aru kiman hoile apuni satisfied hobo? "A little bit more." That's what he says. Journalist khan para hudi ase nai. Aru a decade ago, ena kobo, to sala jaise. He was one of the richest, tai ke hudise, "Sir, apuni aru poisa tu kiman hoile thik hoi jabo?" "A billion." Aru etia bi na, etu richest khan thaka na ase tu, Elon Musk, Bezos, tahan Bill Gates, uthibo namibo na. Etu khan hoi jai ase. Etu khan hoi jai toh, how much more koile toh, tahan ki kobo ase? Trillion pongji bole mon jabo ta. Etu para ami khan poisa toh kitai kena poisa para ami khan ke pungjai dibo, mon pungjai dibo, ena ketia bi nohobo. Etu para First Timothy chapter 6 verse 11 te Paul para Timothy ke ekta kotha koi kena ase. Ete ene kotha koa toh, "But you, O man of God, flee these things and pursue righteousness, godliness, faith, love, and patience, and gentleness." Paul para Timothy ke koa toh, "Hey, utu khan para pulabi de, run from all of them." Aji moi bi etu kobole mon ase. Ami khan poisa ke kitai ase koile toh poisa toh dhoribo nwaribo. Hawa dhoribole koshish kora nishina hoi jabo. Etu para ami khan kinika koribo lage? Aru apuni hosa bi poisa hi bhabna kori thakise koile toh, apuni Isor logote relationship etia thaka toh nathaka hoi jabo. Apuni Apuni Isor ke kiman morom kuri ase, utu la morom harai jabo. Kam nokoribi koa nohoi de. Hoile bi Isor para ki koi? 1 Timothy chapter 6, verse, I mean, 17. 1 Timothy chapter 6, verse 17 de. Hey, puisa thaka khan, puisa di phutani nokoribi, ene koi jabo. Ha? Command those who are rich in this present age not to be haughty, nor to trust in uncertain riches, but in a living God. Amen. Unsa ni, aji sabi to, iti election samay ahi ase. Lifelong earn kura to ek mahina de urai dibole ase no. Kile, aru dangor jaga ekta te bohi kena, aru bishi jama kuribole nimite. Hoile bi utu samay de, sweat earn money hobo pare, hard labor para earn money hobo pare, nohole public fund divert kuri kena tai nijor account te ana hobo pare. Utu thik nohoa laga hoise koile toh, utu khan toh uri jabole la samay ase. Uri jai. Kile Proverbs chapter 23 verse 5 te. Proverbs 23 verse 5 te. Apuni laga suku tu ki nohoi tate rakhi na ki? Ki nohoi tate rakhise koile, mane ami jaise koile toh public laga osor te toh khara kuri na itu kuribo, itu kuribo, enika hobo, school sabi, ami khan ji itu khan sabi, rasta sabi, enika laga sabi, hoile bi kiman election nohoi, light toh biya hi hoi ase. Kali tu 2 baji tak aha nai rukhi. Ami khan tu kam kuri nai, kam anu. Sabi, aji promises tu, asol tu, tar bank balance increase kuri bole nimite ase na. Kuri kena dikhai nohoi, muk prai koi na. Itu karone ami khan kiman duri bole koshish kuribo, iman uri jabo. Aro ami khan bi utu buji pabo lage. Niche te pori ase. They fly away like an eagle toward heaven. Hey, riches la poisa na uri kena jai jabo ma. Eagle ke duri bole manu aji tak jonom hua nai de. Fly kurina duri bole koa. Pun to paro hobo. Nest te thaka to wala bo. Trap rakhi kena to duribo. Hoile bi uri ja ke duri bole la manu aru jonom hua nai. Itu duri bole koshish korile Batman bi na, tai laga kapur toh bhangi kena giribo. Spider-Man bi check toh na dakha hobo, plain hoi jai jabo. Philippians chapter 4 verse 11 te. Philippians chapter 4 verse 11 te. Not that I speak in regard to need, for I have learned in whatever state I am to be content. Paul pra Philippians khan ke ekta kotha koa toh, moi ite ki ase, utu de chor nokorile bi, moi tate pra kafi ase. Amen. Praise the Lord. Apuni aji ki ase, ami khan logote kotha kotha, sabi de, musician khan pra bi, etu sabi gadget toh. Ami khan tu ekta ami khan la samay te effect kurina ene ene ekta de ase. Nohole na takhan tu Walkman ekta de connect kurina distort kuribo nimite. Aji dukan sai jabo tu kuno tu fan thubo ami khan la band member khan kuno dikhi tu. Aru lobole mon jane aru kinibo koise koile aru dangor board bi kinibo paribo tu. Etia laptop etu dhuri kena ase. Olop upgrade kuribo lage, ena kobo. Sound system olop upgrade. Ketia bi khotom nahobole bi aji ki ase? Poisa ketia ahibo? Utu samay te bigger, better te upgrade kuribo. Amen? Hoile na takha samay te, etu hobo lage, etu hobo lage, etu hoile ena hobo, etu hoile hobo na. apuni mon dukh kurai ase, Bible para kobole mon jai. Amen? Upgrade kuribo. Moi la maiki buchun etu la lecture la kotha koi ase. Tar para olop bend kuribo lagibo na koise. Na etu prayer laga nije utai na nibo. Ekta, etu permanent ekta bana. Ami etu discuss kuri ase. Lagia la nijor thik time te dibo. Amen. Apuni lobole mon ja para samai bilai kena, utu juta kinibole mon ja para, window shopping jai thaki kena, utu time bila para kam kuri kena, utu kini kena. Hoile bi ami khan kuntu nohoi, utu ki sai ase. Etu para ami khan mon tu emptiness ekta mahsus hoi ase. Etu para ghor te mel milap na thaka hoi jaise toh. Mel milap na thaka hoi jaise na, bishi ghor te ki para hoi jai, divorce hoi jai. Puisa para hoi jai kori na. Etu para Isor laga wachan para ki koi? Ki cheez ase utu para content. Amen. Kitiaba toh wedding party te, birthday party te khai kena ahi kena next morning toh ghor te khabole mon najabo toh. Kile? Alu fry toh lonely tinta eneka bohi thakibo apni la thali te. Spoon bi nohoi, tinta alu fry. Ani slice olop dangor hobo pare. Hoi. Anda fry kurisile, slice bana toh microscope pai sabo nishina. Utu time te sadi laga ghor te sai kena ahisile, utu ahi kena sai kena toh mota toh kinika dikhibo jane? Alu bhuja nishina dikhibo. Iman handsome wala toh. Aru sadi laga mota toh, enia ekta ase, hoile bi Superman nishina sabo. Puisa na pra. Najane kena, utu ki jai kona. How many time we spend time to get money? How many sleepless night with full of worries? Amen, sabi. Sobse samai bishi pila toh ami na puisa karne pilai. On Saturday, we work for money, we save money, we deposit money, we invest money. Utu tu kam toh ase na. Utu nohole we died. Ami Isor ke bi diyo, hoi na nohoi? Hoile bi kitiaba we stress over money. Hoisa para koi ase de. Experience hoisa para koi ase. Etu para. Moi sabi bhabna kori sabi toh, apni etu hapta bhitor te weekend, Saturday te weekend hoi jai, aji notun din ase. Hoile bi etu pura 7 days te kiman bar poisa bhabna korise? Ek bar bi poisa bhabna kori nasa, hat uthai diyo. 100 toka dibo. Poisa ke khatam pura ek bar bi yaad aha nai poisa ke. Hat uthai diyo. We work to accumulate money. We spend so many times to get money. Hoile ami ki hoi jai? Aru kali he poisa kine apna plan bi kori dia na, no kore. Enia hoile enia hobo, moi enia hoile 5 years pasat enia hobo, moi 7 years. We plan. We plan for money. Isor para kobole mon ja toh, poisa karne bhabna chinta nokoribi, ena koi kena ase toh. Mane ki, tar para kobole mon ja toh, apuni Isor ki morom korise koile toh, poisa toh na, tar nijor ahi jabo. Apuni la kam kora te. Hoile besi bhag ami khan poisa te bhabna kora para Isor toh hatai di toh ami khan. Mane ki, Bible toh napura hoi jai toh. Bible porile bi, 2 page pori kena jabole bi ki porise najane. Kile, pura toh pura jole, bhabna jitu poisa he ase toh na. Bible verse tu bi poisa, poisa he na. Etu para Philippians chapter 4 verse 8 te koa toh, kuntu sita ase, kuntu sapa ase, kuntu thik ase, kuntu bhal ase, utu te focus kuribi koi. To utu tu Isor ase, to utu tu poisa nohoi no. Etu para ami khan aji ekta decision lobo lage to serve God or to serve mammon. Point number 2. Mammon is an evil force. Etu buji pabo lage de. Poisa tu na ami khan ke kinika banai de. Poisa para manu kinika corrupt kuri de. Aji sabi to, election te 1 toka bi pet nibila hoise bole to, nijor nijor dil ali na, nijor nijor bole to, kiman bhal hobole ase. Hai? Kunuba tu election la poisa khai kena ahi nishina. Sabji wala kunta ase, moi election la poisa. 1000. Hey, ena kuribi de. Poisa di kena ahibo, "Hey, vote dibo, moi ke bikri nokoribo. Apni chinta nokoribi. Moi kun ke dibole mon ase, moi tai ke dibole ase. Ami bikri nokore." Ki, tumi Christ Glory Church te jai? Eneka huti huti bi. Praise the Lord. Hallelujah. Etu khan toh Dimapur tu khan toh etu area te, etu tai Christ Glory Church te jai hobola. Tai na kori te jabi Christ Glory Church te, tai poisa di jai bi, lobole bi nohoi tai. Hey, we can be that person. Amen? Aru chinta nokoribi na. Ekta samay te jabo, apni jabi kobo, aru olabo. Etu ministry para olabo. Amen. Aji to nomination file khatam hoise. After 5 years. Olabo aru ki? Sermon te preach kuri olai jabo. Onsa ase to. Amen. Amen. Onsa koribo to na. 1 Timothy chapter 6 verse 10. Ede bishi poisa la bhal bhal ekta likhi di kena ase. Ami khan samay samay hone. Ede koa toh, moi puri bole de. "For the love of money is the root of all kinds of evil." Nai? Money is not evil. Come on. Turn to your neighbor seriously. Money is not an evil. Only the love of money is evil. Poisa tu evil nohoi. Hey, missionary khan, gospel reach out kuribole sound system, music system, gari te tel hali kena jabo, aru dukan ke khilabo. We need money. Ama baba bacha khan ke khilabo lage, school fees dibo, rent di thaka khan toh house rent dibo, paper bill dibo, sabi light bill dibo, kunuba toh water bill bi dibo. We need money. Pratna laga toh na, around only, it's about only 500 times it's mentioned. Faith laga toh na, suk pani ani kena, around only 500 times it mentioned. Only regarding money, in the scripture, it is mentioned about 2000 times. 2000 times. Kile, to akar howa para koa ase. Poisa tu khalti nai. Poisa para manu la jibon bacha muni muni kam kuribo pare. Ekta najana manu ke uthai dibo pare. Bhuk laga khan ke khilai dibo pare. Thanda laga khan ke uri dibo pare. Poisa dora. Poisa dora. Bimar ke bhal kuri dibo pare, Yeshu Masih naam te. Ki ki khilai kena. Poisa tu khalti nohoi. Hoile poisa ke morom kura tu khalti ase. Duita parak hobole janibo lage ami khan. The love of money is the root of all kinds of evil, for which some have strayed from the faith of their greediness and pierced themselves through with many sorrows. Aru jodi apuni poisa ke morom kura shuru kurise koile toh, apuni nijor para nijor ke dukh jaga te jabole koshish kuri ase. Kile uri jabo toh na ekdin. Dhuribole naparibo toh na. Etu para utu poisa ke ami khan laga jibon toh bandibo nidibi. Don't allow money to empower you, to trap you, to snare you. Kile utu para mon aram hatai jai de. Utu para shanti polai jai de. Poisa ke ketia morom kore na, aram toh hatai jai jai jabo. Etu para ami mon te etu likhi kena rakhibo. Utu poisa morom kura para ami khan Isor logote relation te strain hobo de de. Isor para ami khan dur hobole jai de de. Because the love of money is opposition to God's kingdom. Assembly te, parliament te opposition dakha nishina. Ami khan Isor ke morom kura aru poisa ke morom kura, etu duita bhal para janibo lage. Amen? Amen? We live in materialistic society. We need car to drive. We need scooty and we need bike to drive. We need fuel. We need gas in our kitchen. We need those things. Money is not evil, but the love of money. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Etu para poisa morom kura tu na, ami khan Isor ke morom kura para chiti dibo lage ami khan laga jibon. Ki Luke chapter 12 verse 15 te bishi bhal kotha ekta likhi kena ase. Some years back, around decade ago, more than a decade. Ami ketia etu paise, ami la jibon te moi listen kurise de. And he said to them, "Take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses." Manu he, ekjon laga jibon te tar iman ase koina iman thaka nishina tar khushi nathake de. Kunuba toh bishi tol hoile aru bishi konjus hoi thake. Aru etu janibi de, poisa para misa ekta promise kore, tumi ke khushi dibo nishina bhabna kore, poisa para ketia bi khushi nidibo. He cannot give what he says. Only God can give what he promised. Because God is truth, but devil is a liar. We need to remember that. He lies from the very beginning, but God only speaks the truth. He is the truth, now and forevermore. He's the truth, Alpha, and He's the truth, Omega. Amen? He started everything with truth, and He will end in truth. But also He will never end because He's an eternal God. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Etu para ki dibole napare, manu bhabna koribo, Psalms te, Psalms para kore. Manu moribole din te toh poisa para bachabo nware koyo. Tala wealth para bachabo nware koyo. Tala riches para bachabo nware koyo. Only God saves. Only Jesus saves. Praise the Lord. To aji ami decision ekta loi lobo, ami khan Isor ke morom kuri na poisa ke morom kuri. Ami khan etu janibo lage. Amen. Kile apuni lobole mon jabo, aru lobole mon jabo, aru lobole mon jabo. Jibon te apuni lobole mon jai thakibo. Apuni utu kore kam nokoribi moi nokoi. Kam nokoribi moi nokoi. Kam nokoribi. Hoilebi aji apuni ki ase, utu para satisfied hoi thakibi de. Extramarital affairs poisa karone nokoribi. Got it? Kiman family banai ase, ki karone poisa nimite pura ekta logote birai kena, ki pura para ki kuri dibo, koi na na poisa, no, don't do that. Don't do that. Etia moi ekjon ke log paise. Tala maiki ke moi koise, maiki para moi koise. Pastor, mola mota apuni logote ase, nai. Tu tumi log bohi kena aise koise tu, nai, nai, nai. Moi jun gari te enika cross korise, moi hey koise, tabi hey koise. Tala maiki para moi ki koise jane? Ajikali tu 6-7 thousand la jeans pant he pindi na. Tala pocket te poisa tu bishi mosto mosto thake. Ami tu jin earning tu enika tu nai. Kile pori thaki ase. Aji tu kon sabo. We must stop doing all those things. Poisa tu bhal jaga te cholabo lage ami khan. Bhangabole karone nohoi, banabole laga jaga te cholabo lage. Hoile bi ami khan aji Nagas khan para poisa tu bhangabole laga cholai ase. Ami ekta ami hometown te, ai, ki hoise, manu khan tu ajikali etia election time ase na. Sob manu boga dhuri kena thake. Secretary tu. Aru sun ahise koile sob manu enika birai thakibo enika. Hoile bi it will be only for few months. Don't allow money to snare you or trap you. If you allow money to trap you, you'll become a slave to money. Etu karone ami khan etu buji pai kena mon di rakhibo lage. Amen. I know you need a better cloth. You need a better shoe. You deserve it. Right? Cosmetic bi upgrade kuribo lage to, kiman din niyom lage bana lagabo. Hoi na? Lage etu to. Hoi. Toothpaste khan bi upgrade kuribole olai jai to. Etu sob lage ami khan. Nalage koa nohoi. Hoile bi poisa ke morom nokorile bi uton naparibo niki. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Apuni ekbar bhabna kuri sabi to. Apuni la jibon te addiction dangor tu ki ase? Ami hisab te poisa hi hobo naki? You are addicted to money. Bahar te olabole ekbar to purse khuli sabo. Na? Bank balance check kuribo, market jabo bole. We are addicted to that. Hoile utu nisna ami khan, utu addiction ba deceitful. Tar para ki jane ami khan ke dukhai di thakibo to. Hoile kiman bandi thakibo. Utu para ami khan kiman bandi thakibo. Aru tai kiman bandibo, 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 tumi toki, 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 toki hobo to. Etu aji tu faisla banai jabo. Isor ke lobo na, etu poisa ke sewa kuribo. Acts chapter 3:15 te, etu bishi bhal kotha ekta likhi na ami khan dikhibo. And kill the Prince of Life. Say along with me. Prince of Life. Eti ami khan dikhi, God is the author of life. And if you leave that author of life and run after money, you are running after death. Ishwar toh tar jibon laga shuruat laga Ishwar ase. To ami khan jodi Ishwar ke chari kena ami khan ke poisa, dhon dolot ke ami khan dhyan di ase koise koile to ami khan, we are running after death. Mora ke kita ase to ami khan. Mori mori kena mora ke kita ase ami khan. Dukh hoi hoi kena ami khan mora ke kita ase. Because if God is a prince of life, then the mammon is the prince of death, because they are opposite. It oppose one another. Tu bhabna kuri sabi. Aji tumi jibon laga malik ke apuni yes kobo na, mora laga malik ke yes kobo? Khushi dia malik ke hoi kobo na, dukh ani dia malik ke hoi kobo apuni? Aram shanti dia malik ke acha kobo na, apuni ke rat por humai ni di kena din por dukh hua ke apuni acha kobo? Where is your life? Where you are turning to? In which God you are after? Which God Prince of Life or the Prince of Death? To heaven with Jesus or to hell with the devil? We need to make a right decision today. Amen. Because we know that every good gift is from above. It is from the Father of light. James 1:17 says. But many people make excuses and run after the gift. Hey, etu mon te rakhibi de. Bishi manu apni laga healthy, handsome, apni laga beautiful skin, pretty face, beautiful body, brilliant mind, very intellect. Apni expert, skillful, abilities, potential bishi thaka para Isor ke chari kena jai ase naki? Never leave the giver. Sorry, many people take the gift and leave the giver. Prodigal son yaad ase. Tar ke dia toh loi kena, tar ke dia wala toh chari kena tar jaise toh, ek din wapas ahibole ulai jaise de. Ek din wapas ahibole ulai jaise. Apni laga jibon te aji Isor para skillful dia para paisa bishi kamai kena, putali kena Isor ke pahori ase naki? Remember the giver, not the gift. Kile, apni gift toh ek din khatam hoi jabo pare. Hoile bi, giver toh aro dibole bi ase toh. Amen. Praise the Lord. Musician khan, tahan music toh bajai kena khatam nohoi toh, another they can compose. You got it? Etu karone apni laga jibon te Isor para ki dishe, utu dia toh yaad kuribi, dhyan kuribi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Your gift is from the Father of light. Praise the Lord. He is the, see, remember these things. Apni laga talent toh na, that's not the source of joy. Your gift is not the source of happiness. God is the source of joy. God, Jesus, is the source of our peace and happiness in our healthy life. Hoile bi bishi bhag, moi toh bimar nohoi koi kena, bimar nohoi ke khushi pai. Don't do that, please. Utu health, healthy rakha toh, apni ke wealth, wealthy rakhi dia toh, ekta Isor para kuri ase toh. Utu ke worship kuribole ami power ase. Apni aji dhon ase koina dhon ke worship nakuribi de. Dhon dia wala ke worship kuribo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Itu pra dhon dolot pra Isor logote relationship thaka toh bhangabo nidibi. Utu bhangabo dise koile ami khan he loss hoi jai jabo. Hebrews chapter 13 verse 5 te, ete ekta kotha koi kena ase. Hebrews chapter 13 verse 5 te. Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as you have. Tumi logote ki ase, utu pra apuni khushi pai kena thakibi. Kile Isor koise toh, "I will never leave you nor forsake you." Mane ki, Isor pra chari kena jabole nohoi. Kon content hoi. Apuni ete ki ase tate khushi pai kena thaki kena jabi toh. Mon dukh nokoribi toh. Moi toh unsa ke eneka mon dukh kuribole mon nai toh moi toh. Ami khan sob manu pra kenika hobo, ami khan church eneka hobo, kenika hobo. Diktar di Isor dibo. Nidile bi tala ase aru ki. Dile bi tala mahima nimite. Nidile bi tala karone ase. Ami ki karone chinta koribo? To moi chinta koribo koise koile to I become opposition with God. All I have to do is to give thanks to God. Amen. Ete bi ami pray on June tak ami tate thakibo school to. Ami notun bisari ase, paile bishi bhal. Napaile bi ki koribo? Ami chinta kori kena, ami Ami la height lamba hobole bi nohoi. Chinta howa pra mati pabole bi nohoi. Biswas para hoi to. Chinta hoi kena daat nigiribo koiso, daat bhorta thakibo dile. Praise the Lord. Jeremiah chapter 10 verse 23. Etu to memorize kore bishi bhal hobo de. Etu to memorize kore, ekta phrase memorize kore. One, two, three, go. Oh Lord, I know the way of man is not in himself. It is not in man who walks to direct his own steps. Apuni laga jibon to moi laga jibon to moi logote nai, tumi bi tumi logote nai koa. You got it? Etu jani kena buji pai kena rakhibo. Mane kobole mon ja to hai, apuni bisara moi bisara pra ami dujon satisfied hobole nohoribo. Hoile bi Isor pra dia pra hai ami khan satisfaction to ahibo. Praise the Lord. Hallelujah. Kiman manu nijor mota ke thanksgiving, nijor mota karone thanksgiving de, nijor maiki nimite. Na, apuni rat ko khas, wo to hamara baby hota. Khas, wo insan mere paas aata to kya hona tha? Hey! Give thanks for what you have. Amen? Be content. Be content. Wish kuri kuri kena apuni la jibon te enia thaka, enia hoi kena hobo. Hey, ami khan laga nijor pra nijor ke, "Hey, ting eti jabi, eti jabi, eti jabi," kore bibi rai koa. Bible te koa toh. It is not in a man who walks in direct his own steps. It is God who directs our path. And if we allow to direct him to show our path, he will take us along the best pathway. Amen. Sabse bhal moja wala rasta te tar jai, loi kena jai jabo. Etu novel ekta te Victor Huggins laga ekta enika Glauber koi kena tar ekta villain olai jai tate. To kisi ki ho jai tar ship ekta tar pra. Etu ki koi? Ship ke attack kura khan tu, chor khan tu ki koi? Ha? Pirates. Pirates tak etu tar tu ena kura aro ena attack kurise. Aro dusra khan sob tu island ekta rakhi dise. Aro tai tu olop bohi kena dusra wala island te tar jai kena ship dusra logote tar polai jabole bhabna kura samay te ki hoi jaise? Sob laga purse khan, poisa khan, sob tahan la dhon dolot sob tu tar jama kuri loise. Rucksack te purise, paharise. Na precious stone, ring khan, necklace khan, jewelleries, bishi dhori kena, hoi kena tar utu seashore te tar jump kurina ja samay te kiba pai kena dhurise tai. Ki ase koina utu pilabole kosis kurile, piche phale tora tu pilaisile, aki phale ahina dhurise. Aru etu pilabole kosis kurile ahi kena, ahi kena, ahi kena, eman pra giant octopus ekta pra tai ke dhura ase. Apuni moi kiba ki kitai ase koile, kiba pra ami khan ki tani kena ja tale na puja puja ase. Apuni kita samay te apuni pura hoi ase koina, apuni puri hoi ase koina na puji naki. When we are running after something, one day we will exhaust, dehydrate. You will face sandstorms in the desert, hurricanes in the sea. Even you may think, "I'm gonna top the mountain, volcano may erupt." But remember, God is the source of everything. We are living, we are alive because of Him. It is not that we are good, it is by His mercy and grace that we are alive today. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Magazine alag alag te dikhibo pare, money talk, But let me tell you, moi la purse para bishi bhag toh poisa para bye bye, bye bye koi. Poisa toh hosa ke. Etu comics ekta te likha nishina. Aha toh, poisa aha time te toh tortoise nishina ahibo. Ja time te toh rabbit nishina polai jai koina. Church. Isor tu sob cheez ase de. Ami khan ke ki banabo paribo? Ami khan etu bujibole koshish koribo. Point number 3. Olop choli nai. How can we defeat mammon? Ami khan kinika hoina etu mammon, etu ke ami khan jitibo? Because the power of God is greater than the power of mammon. Colossians 2:15 te Jesus para jiti loise de. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Etu janibi de. To kinika hoi kena ami khan logote covetousness, nohole content nohoa laga mon to, satisfied nohoa mon to, ami khan kinika hoi kena jitibo? How can we do that? Etu ase, etu ase, the law of mammon is getting, but the law of God is giving. Amen. Apuni pai thaki to tar para 500, tar para 500, tar para apuni sob para 500 di mon to satisfied nohoi jabo to. Aru main also satisfied to na. Moi tai ke 100 disu, "Pastor, thank you. I was supposed to go and buy that." Tai 500 dibo. Moi aji din din prarthana kori dise to. Moi 100 paise koile to. When you give, you will be satisfied, but you will not be satisfied by getting. Apuni kiman pabi, pai thakibi, pai thakibi, pai thakibi, pai thakibi, pai thakibi. Apuni la jibon te ketiya bi satisfied nohobo. Hoile bi apuni dia shuru kuribi to, the more you give, the more you are robbing the mammon. The more you give, the more you are taking from the mammon. The more you give as sacrificial giving, the more you are destroying the god of mammon. You are saying that, "God, I give, I die, because you are true living God." You are not just exalting God, but you are showing practically that I'm serving you, God. I'm not serving mammon. I will give, I will share, I will bless. That's all I have to do. But doing that, you will dethrone the god mammon in your life. And you will be content. You will be satisfied. Etu para aji para shirt 10ta thakile, ekta toh aji olai kena, sabit kuribo ki dikhi sai sabi. Juta panchta jora ase koile toh ekta, ekta pali right pali manu ke dise. Ekdin train te ekta jai thakise koise. Tu uthia time te running train te utha ase. Tu slip hoi kena chapal ekta khili jai ase. Tu ekta wala bi tar ekta wala pilai dise koise. Same logote khili bole hisab te. Hai, ekta khilise, apuni kile aru ekta bi pilai ase? Aya, moi kile ekta tu ki koribo? Kon pabo tar jora tu hobo na. Amen. Be an optimist in the kingdom of God, not a pessimist. Isor dibo to ami khan dile to. Be an optimist. Hai, moi tu di kena aru nolai le to. Utu para problem aji face kuri ase to. Etu para ami khan Isor para tar utu kharap mammon ke jitibo nimite Yeshu Masih di dise to tala jibon. Amen. God gave His only begotten Son Jesus, and He overcome the world. Amen. By giving His only begotten Son Jesus. That's how, by giving, we can dethrone the god of mammon in our life. Can I hear amen to that? Amen. Say, talk to yourself. The law of giving. Amen. You need to remember that. Not the law of getting. Moi Dima para ki pabo, moi brother Isaac para ki pabo, moi la maiki para ki pabo, moi friend para ki pabo. Utu pabole bhabna kuri rakhishe na, tahan sob to konjus malik hoi jabo. Hoile moi tahan ke ki dibo, moi tu iman din dia nai o, moi tu ekbar bi ena bi hua nai o, kinika hobo koise koile na, hodai din I will get energy to work more in the service of the Lord, in the service of the man. Amen. Ami ki dibo, ki dibo, ki dibo pra, maiki pra koise, homabi na, moi 1 baji pasot te homaise. And when I wake up, it was 7. I start. Kile moi kiba tu dibole mon ase na. Hoile bi lobole mon jai ase koile tu na. Enika rat ko nohomai kena study korile bi enika uthi. We need to understand the power of giving. Praise the Lord. Hallelujah. When you give, you are condemning the God of Mammon. You are destroying the God of Mammon. Apuni ke trap rakha tu bhangai di ase to apuni. Apuni bandibole rope ana to apuni chulai di ase to. It will melt as a wax. Praise the Lord. Hallelujah. Etu janibi de, when you give, when you give, mammon will become impotent. Kam nathaka hoi jabo. When you give, mammon will become paralyzed. Etu, amen, etu buji pabo lage. Amen. There will be no greed in your life. Puisa pra apuni ke nabandibo, nodoribo. Puisa kori chinta nokoribo. Kile, when you give, God will give back to you. He promised it. Given, it shall be given back to you. That is the law of God. Amen? But when you try to get and get and get and get, you are taking yourself that on that pit, one day you will be swallowed by that pit. Etu kore ami etu duita janibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Etu pra Jesus etu dunia te aha mane na, tar heaven throne, tala majestic, tala glory, tala power, sob chari kena etu dunia te aha mane na, tar self-centered tu bhangabole karne aha ase. Tar karne bhabna kuri chole to 24/7 elders aru angel pra holy, holy kurina tai ke worship kuri thaka chari kena aha tu na, moi ko tu chari kena tai tu dunia te ahise to, dusra ke bachabo nimite. Ami duijon laga utu laga mon noloa thak, etu dunia te apuni content tu no, satisfaction tu napabo. Amen. Today I work so hard. Apuni bi kam bishi kuri thakibo. Hoile bi moi laga kunuba para toh ata bi nokuri kena thakibo. Ata bi. Moi toh kile kuri ase? Moi khabole, moi pindibole, moi thakibole karne bhabna nai na. I'm after soul. So many souls are perishing. And we have to rescue them. We have the rope in our hand, and they are drowning in the sea of death. And we need to go and throw out the rope and pull them out from the river of death. Amen. And that is the reason why we work hard and we must pray more so that we may prevail in this generation. Praise the Lord. Hallelujah. The last point. The last point. Ami khan kinika hoikena etu jiti kena rakhibo? Ami khan kinika hoikena etu jiti kena rakhibo? Tar pra ami khan ke duribole koshish kura toh, utu grab toh etu insomniac kuribole koshish kura toh, ami khan kinika resist kuribo? Deuteronomy chapter 8 verse 18 te ena likhi kena ase. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Isor pra ami khan ke di koi kiti, tar pra ami khan ke don hobole laga takot te. Ekla paribo nai? One, two, three, go. And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant which He swore to your father as it is in the day. Sabi, apuni Isor ke yaad kuribo lage. Tar don dolat ami khan ke dia toh tar ase koi. Etu, He is the God who give us power to get wealth. Apuni khao bhal rakhi di kena, dimag thik rakhi di kena, apuni office te kam kurina, contract kam kuri kena, supply kuri kena, purchase kurina, resale kuri kena, apuni activate kurina, ki cheez pra, apuni ki ways and means pra, apuni poisa kamaise, utu pra Isor ke yaad kuribi koi. we yad kurise koile, when we die, when we give as a sacrifice to God. Third person na koa nohoi. Hoile bi uttor pra, thar pra apni janibo de, apni dile, moi wapas dibo koa toh fulfill hoi jaibo. Verse 19 de, verse 19 de. Itu hoi jai jabo, apni utu pahori jaise koile toh, aru dusra bhagwan ke jaise koile toh, mane ki, apni la situation sai kena, house rent dibo na, moi tithes dibo. School fees poila dibo na, moi tithes poila dibo. Enika koi kena tumi school fees toh poila dise koile toh, you are serving the God of Mammon. Apuni Isor ke poila dangor hobole dia nai, apuni pra, moi pra, utu ke poila hobole di ase. Aru utu hoise koile ki hoi jabo? Forget your God and follow other gods and serve them and worship them. I testify against you this day that you shall surely perish. Apuni la business harai jai jabo. Ek din ki hoi jabo, apni la job ki hoi jai jabo, apni la farm de ki hoi jai jabo, apni la family de ki hoi jai jabo. Verse 20 de koa toh, apni dikhi kena dusra nation khan logot de ki hoi jaise, tumi logot bi utu hobo koi. Etu pra ami khan Satan ke jiti kena rakhibo koise koile toh, we must serve our Lord, our God. How? By giving. Amen? By remembering Him that you are the source, Lord. You are the source of my joy, not the money. You are the source of my life, Lord, not the penny. You are the source of my life, Lord, not the wealth and riches. You are the source of my health, Lord, not my food. Apni koi ase, and when you serve that God, He controls everything. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yate moi ene duita Bible verse pori kena conclude kuribo. Exodus 20 verse 5. You shall not bow down yourself to them, nor serve them. For I, the Lord God, am a jealous God. Etia koa nishina, apni tithes toh poila nohoi kena, offering toh poila nohoi kena, dusra wala toh poila hoi ase koa samay te, Isor toh suku cholai. Aru suku cholaile ki hoi jai ami khan jane. Ami khan etu toh buji pai. Sob manu para chutu time te hoile bi suku olop toh cholai sa manu ase ami khan. Ma para kokai ke bishi dia time te, ma para pai ke bishi morom kura time te, aru kutta para bi learn kuribo pare ami khan. Kutta toh tumi chutu ekta dina eneka kuri toh, dusra wala dangor wala, wow, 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 wow. Tai morom nokuribo ase toh. Suku chola toh kinika ase moikhan jane. Etu para he, Isor ke suku cholabo nidibo lage. Manu para suku cholaile bi biya ase, Isor para suku chola koise koile kinika hoi jabo. Conclusion te moi ena conclude kuribole mon ase. Proverbs 19:17 pori kena. He who has pity on the poor lends to the Lord, and he will pay back what he has given. Kun manu para dukh manu khan ke, dukhiya manu khan ke yad kore, utu khan ke di de, apuni Isor ke dar di ase. Amen. Hey, ami khan chief minister, home minister ke dar di ase koile apuni bishi rich hobo de. Hoile bi, apuni dukh manu ke modot kura toh apuni chief minister, home minister la kotha nohoi de. You are richer than them because you are lending to God. And if you lend to God, God will give it back to you in your time of needs. Tar thik apuni dorkar samay te tar para tumi ke wapas dibole ase. Can I hear amen to that? Ekta young rich ruler ekta aise. Moi ki kuribo lage, moi eternity pabole? Etu kuribi, etu kuribi. Etu toh moi bacha time para kuri ase. Tu tumi la sampati sob toh bikri kuribi, moi la piche te dukhiya manu ke dibi, aru moi la piche te ahibi koise, ahibo para nai toh. Because he was serving the God of Mammon. He cannot follow Jesus. Let's close our eyes.